every year flooding, landslide happen. Aha. I mean, it's unbelievable. Neyse. Kocaman bir yaprak. I'm recording for Facebook. I share everything every evening with my friends. Oh yeah, in Facebook. Yeah. It's perfect. Kocaman bir yaprak. Oh. Şu anda Endonezya'da şeydeyiz, milli parka geldik. Şuranın güzelliğine bakın ya. Kocaman kocaman ağaçlar. Sesleri dinleyin biraz.